Wel, awe nos kier anuncia cu nos a keda cla cu e parti di digitalisacion di entregamento di carta di obhecion, bezwaarschriften manera nos conoce. Ultimo tempo nos por a ripara tambe cu ta tin basta comentario of pregunta con ta para cu e retraso, caminda cu nos tin un retraso akinan na Departamento di Impuesto pa por atende cu e cartanan di obhecion cu a worde entrega. Esei ta un, Departamento di Impuesto tin un plan hopi spesífiko kaminda den e kuadro di e landspakket. Nos lo a haña òf nos ta bai haña fondonan nesesario pa nos por tin un ekipo tambe dediká banda di e ekipo di Departamento di Impuesto ku ta ku ta dedikando kaba na e retraso ku nos tin. Nos lo kuminsá atendé kesei, pero tambe nos kier fasilitá e kontribuyentenan ku entrante e siman aki ya kaba ta posibel pa nos kontribuyentenan por entregá kartanan di opheshon via nos portal Bo Impuesto. Nos komersiantenan ta kustumá kaba pa entregá nan formularionan di BBO, loonbelasting, den nos portal Bo Impuesto, boi manera nos konosé, i awor nos ta habri posibilidat tambe pa nos kontribuyentenan individual i komersiantenan ku lo tin un opheshon kontra di un kobransa pa por entregá esaki den un forma digital. Nos ta kustumbrá di entregá karta di opheshon via papel òf via email. Esaki tin su riesgonan kuné, no solamente riesgo ku papel por pèrdè, pero tambe e no ta di un manera strukturá kaminda ku e inspektor di impuesto por bai atendé ku e volúmennan ku nos ta atendé kuné. Pa luna nos ta mira sigur nos ta registrá un 2000 pa 3000 karta di opheshon. Si nos strukturá esaki den un forma digital, nos lo por registrá nan muchu mas lihé ku no ta den un forma manual manera ta bai ántes, pero den un forma digital i inspektor lo por atendé di biaha di un forma muchu mas proaktivo i aktivo ariba e kartanan di opheshon. Kiko ta un obheshon di impuesto? Pa esnan ku no sa, esaki ta ora un kontribuyente no ta di akuerdo ku un kobransa di impuesto ku el a risibí i pa lei e tin derecho pa hasi obheshon kontra di e kobransa dentro di dos luna despues di e fecha di kobransa. Nos ta yama na hulandes dagtekening van de aanslag. E inspektor di impuesto ta evaluá e obheshon naturalmente i ta disidí si ta ahustá e kobransa si òf no. I na final e kontribuyente ta risibí un kontesta den un forma di un beschikking, manera nos ta yama esaki na hulandes. Te awor, manera mi a menshoná, e entregamentu di opheshon ta sosodé por eskrito òf via email. Sea e kontribuyente ta entregá un karta personalmente serka nos òf e ta manda esaki via email. I, sinembargo, e formanan di entregá e opheshonnan aki ta inefisiente, manera mi a menshoná, tantu pa e kontribuyente i pa Departamento di Impuesto.